Ҫуркунне хаваслӑх, уйрӑмах асамлӑ кӑмӑл-туйӑм парнелет. Пуш уйӑхӗн хӗвелӗпе пӗрлех чаплӑ уяв Пӗтӗм тӗнчери хӗрарӑмсен кунӗ килет. Встречайте, вот наши мужчины! Хӗрарӑмсем пире вӑй-хӑват параҫҫӗ, палӑртнӑ тӗллевсене пурнӑҫлама тӗрев хушаҫҫӗ. Вӗсене телейлӗ тӑвас тесе эпир тем тума та хатӗр, терӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев хӗрарӑмсене саламланӑ май. Эсир килти вучаха упратӑр, ҫурт-йӗре тытса тӑратӑр. Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тунӑранпа кӑҫал 80 ҫул ҫитет. Чӑваш хӗрӗсемпе хӗрарӑмсем ҫак ӗҫре те паттӑрлӑх кӑтартнӑ. Вӗсем тӗслӗхӗсем пире арҫынсене тата вӑйлӑрах пулма хистеҫҫӗ, палӑртрӗ вӑл. Чӑваш Енри хӗрарӑмсен пӗрлешӗвӗн ертӳҫи Наталья Николаева арҫынсемпе ӑмӑртма кирлӗ маррине каларӗ. Пирӗн вӗсен тӗрекӗ пулмалла, яланах пулӑшса пымалла, терӗ вӑл.